Manu khan pra aro moi rati te enaka bera ase, ki ki kobo pare hoile bi. Manu ki ki koile bi hoi, moi khan bishi ignore kore. Aro moi khan galti kam nakorise koile hoise na. To manu pra ki ki koile bi na, moi khan nijor galti nakorise koile etu he ase de. Kote kote hoile bi moi khan Ishwar la nam loi kena beraise koile na, sob Ishwar pra moi khan ke save kuri loi na. Etu karne manu pra ki ki koile bi moi apni khan ke jaga jaga te apni khan ke dikhabo karne try kuri ase, morom pra support kuri dibi de. Dunia te, dunia manu kiman bi khushi na, manu la life te to kunba manu dukh te thake, kunba manu te, kuna kobo, dukh te thake na. Aji la din te bi kunba manu dead body loi kena thakibo pare. Hospital te thaki kena bi ase, muri kena bi ase, hoile bi kunba manu to aro dunia te ena khushi. Etu karne khushi bi hudai moi khan la nohoi, dukh bi hudai moi khan la nohoi. Etu karne Ishwar pra sob moi khan karne banai di kena ase. Moi khan mon choto nakuribo hoile bi moi khan life karne to Ishwar ke thanks dibo lage de. Etu dunia hudai thakibole nohoi na. Etu karne moi khan kenika hoile bi, kina kobo, moi khan la experience bi koi sabo lage. Etu karne, hoi, manu la jaga ase, rati te ena berai bi bhal nohobo pare, hoile bi life to ketia ki hobo najane na. Etu karne morom pra etu dunia te ekjon ekjon support kuribo lage. Etu karne morom pra apni khan la hudai koi thake, support lagi ase, support kuri dibi de, koi kena request kuri ase de. Apni khan la Naga chokri sabi to iman sundor ase oi. Na, sundor ase na? Sundor to kot jabo? Ishwar ke moi ekla bana nishina na. Wow. Aji to sexy ase, sexy. Sexy lady koi nishina na. So, etu ase de. Aro na, kunba time te to andhera la face bi dikhabo lage to na, karne aji to andhera la face dikha ase. Alsi nakuri kena sai dibi. Andhera la, rati la face kinaka ase, ujala la face kinaka ase sabi de. Abi, moi to kha la iman nakhai. Etu karne kha la to nakhai kena ase. Aro apni, aro apni khan la maiki sabi to aro ki lagai loise. Yate la Gajendra la nam pra. Prasad Yadav. Apni khan la support lagi ase de. Etu khan sob kinibo karne na. Apni khan pra moi ke support kore. First. Yate ase kisim kisim kuri sabo lage na. Bhal ase na nai? Comments te kobi de. Sabi moi na, upai nai, uta sobse komti wala bisar ase, poisa nai na. To poisa bishi mangya karne. Kuntu wala kom hobo, etu logote jabo koi kena. Moi bi poisa thakse koile na, iman bhal ase hoile bi. Poisa nahoile bi moi bisas ase, apni khan pra moi ke modot kuribo. Piche te moi bi khushi hobo koi kena apni khan ke bishi bisas kuri ase de. Guys, moi bi poisa thakse koile na, gari dami dami wala gari pra na joldi jabo thakse koile poisa nai to manu khan to jum jum ja ase hoile bi moi to upai nai. Eneka bisar ase de.